Tutung i tangthu ngaihkhiat ding uh ahihleh sikha in hon sukbuai dan chih ahi. Mizo gam singtang kho khat a teng leh khosa ka hi a, gamvak leh thangkam lam nuam ka sa mahmah hi. A tangpi in kei vuak in ka kuan sek hi. Khatvei nitak khat Sakuh Mual a chihna mun uah nitak zan giak a vagik vachang dingin ka thau toh ka kuan khia hi. Vasate i chih chiangin a pil mahmah ua, a tuanna uh singkung uh bangchituk in lian lele i va het khak zek leh thei geihgeih un leng khe pah zel uhi. Huaiziakin pilvang takin gamnuai ah ka lut a, ka gintakna mun deuh khat ah vagik zan giak kap dingin awlawl in ka lut hi. Khua leng a mial mahmah ta a, huchiin sawtlou in hoihtaka singkung lian lolou ah a tuan ka mu pah a, pilvang takin ka gim khiankhian a, a naih sim ta ka chih in ka singtang thau mu sep in ka kap a, lamdang takin bangmah a chi het kei hi. Kintakin ka kap khial ahi di chiin a tang ka thun nawn pah a, hoihtaka ngim in ka kap nawn hi. A ngei bang bawkin a tut ngeingei danin a tu a, a lu a dak kual zatzat hi. Mak ka sa lou petmah a, ka muh khelh hinteh chiin ka mit ka nuai a, huchiin a thau tang ka thun nawn a, ka kap nawn hi. Bangmah a chi tuan kei a, a dak kual a, vagik chu ahi ngei chih chiang takin ka thei hi. Thau ka khatvei kapna ahi kei a, tuma lamin le sa tam khop tek ka kap ta a, kap khial din ka kikoih het kei hi. Huchiin a tawpna din torch light in hoihtakin ka sal a, singkung ah thau nga zen in ka kap nawn hi. Lamdang takin bangmah a chi tuan kei hi. A tawpin chu kap chi ahi kei chiin awl in ka pai khiaksan hi. Ka pai nungin le a bok ngeingei in a bok lai a, a lu a hei kual zatzat hi. Saulou ka pai nungin vagik bokna singkung ah thawm ging hong om hi. Kintakin ka en kik a, vasa tuanna singkung a kisawi loihloih hi. Mak ka sa mahmah mai a, singkung a kisawi takin vasa chu ka mu nawn kei hi. Thawm nasatak singkung apatin ka za a, ka lauh ziakin ka thau toh inn lam zuanin hat tak maiin ka tai hi. Ka ngaihtuahna chu a nuam vak kei. Inn ka tunin an ka ne a, ka kisilna bathroom uah ventilation apatin mit lian deuh mai khat ka mu guih hi. Ka kiguih mahmah a, ka et thak leh ana mang hiau man hi. Huchiin zan hong hi a, lum din ka kisa a, ka ihmut leh mang lamdang tak ka nei hi. Ka mumangin ka gamvakna mun mah ah ka na om a, huai vasa mah ka na mu a, ka va kap hoihtaka ka et leh a hong lian tualtual in pasal leta lian mul thelthul a hong suak hi. Ka thau kap khakna mun hoihtakin ka mu thei a, a taksa ana vang seuhseuh hi. Huchia ka et laitakin huai mipa hong pau a, khatvei le deih khop lou, livei tak mawngmawng maw non kap, nuam na sa kei di, kon subuai den di, hon chi hi. Huchiin ka khanglou guih a, zing apatin ka om a nuam thei kei hi. Ka lungsim ngaihtuahna a om den hi. Zan ka ihmu thei kei a, mangsia ka nei den hi. An le ne theilou in, hallucination chih dan deuh in a om hia, ahih omlou lah bang, a taktak lah bang zel chih dan deuh in ka innsung uah muh ka nei den hi. Pitek melse deuh in hon subuai gige a, huchiin ihmu lou, an ne lou, chih mah tak ka taksa in a thuak mahmah hi. Sawtlou nungin ka gawng huaihuai a, ka innkuante le patau uhi. Doctor ki-ensak lele a phatuam kei hi. Huchiin huai laitakin vangphathuai takin ka khua uah camp a om a, huai a speaker pa leh a team te khodang apatin hong zin uhi. Huai ka nu'n a theih phetin speaker pa kiangah ka omdan va genin, speaker pa'n leng hon ngai poimoh mahmah a, ka inn uah hong pawt hi. A hon muh takin speaker in ka sunga dawi lut sa zaw ahi ngei ding a, huchiin a Bible la khia in ka lu ah khut nga in thumna nei a, Jesu minin ka sunga dawi pawt dingin thum a, a Bible ka awm ah sutuah hi. Huchiin a thum zoh takin speaker pa kiangah hichiin ka gen hi. Pu, ka sunga dawi lut hilou ahi, dawi in hon subuai ahi zaw. Ka ngaihtuahna bangteng a pil vek a, dawi sukbuai ka hi zaw. Dawi ka sunga lut hilou in, ka gamvak apat a ka thil tuah tengteng ka hilh vek hi. Huchiin speaker pa'n leng a theisiam mahmah a, a team te samkhawmin ka room leh innsung ah a siangthouna dingin thumkhawm ngai ahi chiin thumkhawmna hon neihpih uhi. Huai ni apatin lamdang takin ka zang mahmah a, speaker te camp ah ka va lut a, camp ah ka lut apat hon subuaitu ka nei kei hi. Speaker pa hon hilh danin na gamvakna ah dawi na muh a, na kap in na lau a, na tai ziakin dawite'n hon maingap uh ahi, hon chi hi. Huchiin camp zoh in inn ah ka pai kik a, nitak ka lup dek kuanin speaker pa'n Bible hon simsak ka lungsim ah om den a, khamuang takin om in, ken nou adin khovel ka zou ta, chih ahi. Bible ka sim lai takin hon subuaitu hong kipan nawn a, ka room sungah hong kilak hi. Hangsan takin, nang dawi nin Jesu minin hon paisan in chiin thu ka pia a, ka ma ah hong ding a, a lian mahmah a, feet 7 vel ding ahi. Nang sikha dawi nin kon lau kei, Jesu Khrist minin paikhia in chiin ka kikou hi. Huchiin ka Bible tawi laiin deng aw chih ka lungsim ah hong om a, ka Bible ah ka den leh limlang ka deng kek a, sikha leng kintakin mang hiau hi. Huai nung khatvei leh hon subuaitu